Pišta, čo sa Žani deje? memórii nerob, bo tu je zabitý memórii. Nerobia langoše? Ale však tu my Co? Aktuálne sme kde? Rumunsku. Kde? Romania. Kde sme? Románsko. Však tam lúkaj vládno. Potem ideme, však mě uspalo. To je liečivá voda. Takže aktuálne ja aj Pišta tankujeme. Pišta, nechta nezajebu nikomu. Co robíme? Tankujeme. Tankujeme? Ešte nič pomna na to. Ešte nie plná. A to nie robiam. Co povíš, jaká na to teraz? Keď on dojazd? Teraz. Takých 17 km. 17. Málo. Tak to je ťažká. Mam fotę z Tamarką na ręce. Takže Dominik Radov, sestra, ide o patrec, kde majú langovce. Anna tu už plače. Tomáš troška je zrucený. Pištu ešte vece vysušilo. Nie, na rokom bojíš sa ísť do vody troška, ja neviem. Jak náš Marli. Ho? Alex jutro doma. Koniec sveta. Ja pôjdeme do termalnitre. Museli kolu. Ale ja idem na jeden deň. Kto volá? Alois. U Rumunsku me. Alois, ukáž to. Tu je Alex. Jaj! U Maďarsku me. Co? Však Anna, ako you can remember, isn't it? Napríklad, ja potom starší. Maťku, ide to práve. Tu je bodybuilder. Tři pána. Tu je Pištová. Co tam je? Ja. To Alex. Ta tam nazadu idziemy. Pán. No Maćku, to ja Memories. Však všetky. Marcio, Tamar. A jadzy! No však poď sa, Co kazala? Kolega dzika robią na Tamarku. Robi to langosie. Wiesz, na wysi kazał Mikołaj. To chyba nie znam jaki pici byś malo Ako kupił. mnie pewne, jaj. co kupiła Kuzmajko. Nie choruco. O. Idziesz na YouTube. Słuchaj, ty znasz, że mój sen był YouTube, nie? Aktualnie sme si dali flash. Takže tu je pán Koraj. Ako si vybudoval taký rešpekt? Ako? Paca, baroka, pace. Nie baroka. Baro. Ja Nikola. Co? Ole Bergelev. Znaczy, co mi w przypomina, to Janika. Przestań do To policji. z toho. To ja Przestań. Ale čím me ležím? Maťku! Čejdem do... Co my lejmy Maďarsku? Nie, Janik. He's giving me the gay vibes. Pisem go podam. Nie się tu lubi. Všetko tá Bergeleva má, nie? No, milý, no A, keď hej, no. Žina voda, Tamar. No, ma chuju. A jazyku má. jazykiem mało. Dáme se Len bajní. tam nemá, no. Na, To Maćku, co ci? Chodź, kameruje. Koraj, na čo si bol? Sláž. Flash? Przestań sekra pobila tu kuralici fake. To to Polkovo. To je pobij Polko. Wczoraj ją pobił w tym bazynie. Flash. Sláž. Szkoły korek. No, však Tamar teraz kameruje, jak na toto. No ale się... Piwo. No co powice? Gust. Jak to było? Dałam na stole bez chleba i bez cieszki.
Pergelewa. Fajnie piwo. Pergelewa. No po co, bo ktoś tam sam nie dostał, bo oni popóźnił Come dovete tam zaraz Я ще не нашу, ані його вбирали це крики, Daj co kupiła maďarską. А до мене не побije, поїдемо дому. A pobije całe się w ciepurki На тебе maďarską. побije в мотору. Dobry ten Ну а це на pan. то повіш. Takže aktuálne si ideme domu. Edo, pozdrav sa. Tu je Babčur. Tu je Totany. Ideme si domu. Tu voda, nie? Ideme si domu, horko je, no ako už nie horúco, ale to. Ideme sebe domu. Tu máme rajce motore. Tu sú naše autíčka. Autíčka sú tu. Jej, to taká. Bravo. My swoja partia idziemy. Sprawisz lepsze. I dalej. Olio, to kurwo. Gotowy jest. Kurwo, to Nie no! А дядьку Калуша! No, może. Orle. Dawaj, lubcie. Once you let me go, no, you never come back. I'ma be the best that you never had. Ale aj to masz. Uh-oh. Jaj, Dawid, moje niskie topy, które podłożyłem. Y se extraña si lo cierro y si mañana todo no está, miro al cielo y te veo, pero ya sé que voy a olvidar. No chuj, podaj się. Ja z motora wyrzucę. Coming back with your flying. Cuando la noche me venga a buscar, que me Ай, подай ще ме вініта! viento. Y si la noche me viene a buscar, que me lleve con tu viento.